di a ba ni a ma fiila, ni a dimba fiila shɛli din nyɛ zilim balli, ka su li. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfid lahuma janaha zulli. Naawuni ni yɛli shɛm m-bala. A yɛn di a ba maa, a ba ni a ma fiila, ni a di ti ba fiila shɛli din nyɛla sujee fiila. Uffin, ai, a bi yɛlli a noli ni, amaa a lee yɛlila a suhu ni. Di zaa Naawuni wumda. Ni a di yɛlli a ba ni a ma. Wala tanharhuma, a yɛn yɛli ba yɛtɔɣa ni a di tahi bɛ zuɣu. Ti ni ʒiya wakati shɛli ŋɔ, manim ban be kpe ka wumdi yɛtɔɣa ŋɔ bee banim shɛba, eh, ka o yɛn yɛli yɛtɔɣili bipuɣimbila ka o tahi o ma zuɣu ka o ma ʒiya ka o ni sɔhira. Di bipuɣinsi beni. Wula ka a yɛn kuli doo dɔɣi ka bɔri ni bi, eh, a zuliya puuni zaɣ viɛlli kana a.